Edem başçasından Adam aldı üç büük ii sözlemäk, bereket adaması, evlilik düzenini da birleşecek karısınnan da ikisi bir güüdä olacek. Kurtarıcı için, diavolun duşmanı gibi ilk adamayı ya prorokluu: Seni hem karıyı, senin evladını hem onun evladını biri-birinizä duşman yapacam. Hem dä ömür boyunca inanı seçmää da ölümdän yaşamaya geçmää. Günah kalmadı Edemdä. O erleşti insanın üreendä da çıktı meydana kıskançlıkta, fenalıkta, öldürmektä. Adam içindä günahker oldu. Nicä ilk insan, Adam ilk günahker oldu, ölä dä onun ilk oolu ilk öldürücü oldu. Yaradılış kiyadının 4-cü, 5-ci hem 6-cı bölümnerindä kısadan, ama pek parlak yazdırılêr insannarın yaşaması Edemdän koolamaktan sora. Hepsi seftäydi. Diil sade ilk öldürmäk, ama ilk muzıka avadannıkları da, ilk instrumentlär aaçtan, taştan hem metaldan, ilk kasabalar, ilk silah hem ilk cenklär.